Hello students, good morning all of you. Welcome in my English class. How are you? I hope you are all fine. Today topic is vowel sound of U. Students, कल हम vowel sound of O रीड और राइट किए हैं. आज हम vowel sound of U रीड और राइट करेंगे. So now ready? Take out your CW copy. Open page in English. Now first write topic vowel sound of U. Spelling of vowel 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 SOUND sound OF of U vowel sound of U vowel sound of U. Okay students, after one line leave. Okay students, after one line leave. Are you ready? Right now. BUT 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 CUT cut NUT nut. नेक्स्ट लाइन लीव नहीं करेंगे. बुल BULL बुल. फुल FULL फुल. PULL pull. Next RUN run SUN sun. GUN gun. Next MUG mug. JUG jug. BUG bug. Next could COULD could. Should SHOULD should. Would WOULD would. ओके स्टूडेंट्स, रिटन वर्क कंप्लीट हुआ. अब हम रीड करेंगे. क्या करेंगे? रीड करेंगे. सो मेरे साथ आप भी रीड करिए. वॉवेल साउंड ऑफ यू. वॉवेल साउंड ऑफ यू. BUT but, CUT cut, NUT nut,
BUT but, CUT cut, NUT nut. BULL bull, FULL full, PULL pull. Bull, full, pull. RUN run, SUN sun, GUN gun. Run, sun, gun. MUG mug, JUG jug, BUG bug. Mug, jug, bug. COULD could, SHOULD should, WOULD would. Could, should, would. ओके स्टूडेंट्स, रिटन वर्क भी कंप्लीट हुआ हमारा। आप इसको CW और SW कॉपी में राइट करेंगे और रीड करेंगे, लर्न करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, राइट इन CW and HW copy. Thank you. Bye students.